Doon dami. Saan mo nahugot? Sa isang butas.